Al, beth ti'n gael os ti'n croesi Ironman gyda Aquaman? O, wel mae heian yn ryddu mewn dŵr, so Rustman? Na, hwn. Flyboarding. Camp eithafol gwyllt ar y dŵr. O, fi'n fwy tro! Dyma'r ganolfan ddeifio genedlaethol yng Nghas Gwent, lle ni'n mynd i drio flyboarding. A chwmni big crazy sy'n mynd i ddysgu'r dechneg i ni, a neud yn siŵr bod ni'n saff. Ni wedi gwisgo gormod o wetsuits cyfres yma. Steve yw e. Hi Steve. Wow! Sut bod fi'n neud y tricio me i gyd? Gwyddoniaeth. Mae dŵr o'r llyn yn cael ei signal lan y biben sy'n sownd i'r boots. Yna, mae'n cael ei chwythu mas gyda chymaint o nerth, mae'n gwthio fel lan i'r awyr. Bosib bod yn disgwyl ni neu hwnna. Dim bos. Oce, lot mwy nervous na beth o'n i fel 5 munud yn ôl. So, erioed wneud unrhyw beth fel hyn yn fy myw. Mae siw gymaint o bŵer. Fi wedi synnu fel faint o bŵer sydd yn y peiriant yma. Mae fe'n seithi yn yr awyr trwy gwasgu'r dŵr. Mae'r dŵr yn llifo o'r jet ski trwy pwmp, trwy y biben mewn i'r bwrdd. A wedyn tra bod y cyfaint yn y bwrdd yn cynyddu, mae eisiau rhywle i'r dŵr fynd. A mae'n seithi mas y gwaelod, a hwnna sy'n rhoi'r grym i gael seithi mewn i'r awyr. So ti'n mynd i ffeindio hynna? Mae'n mynd yn uchel! Mae'n hoffi uchder! Dwi'n meddwl bod e'n sgio, bron. Fel dance moves ti. Nes mlaen, byddwn ni'n cael tro gyda'r byrddau.